Хьажал. Короче говоря, фу да хой шоана, отработка хӀанз. Шхалаьца ве, правой стороной латт из, е левой стороной латт цу царна. И ког хьатӀабахьа ваш. Ког хьатӀабахьа, оагӀора и. Вот дӀаяхьа цунах отработка деза. ХӀанз оагӀора йоагӀа. ОагӀора латт диша, со левой стороной латт, левой, правой стороной латт. И оагӀора хьатӀадоагӀа, ког Ӏооттабе дӀайийца оагӀора. ОагӀора тосаш. Латт диша. И хьатӀадоагӀаш. И ког бичан дахьтос, хьаву. Я ког ахийта цӀош, аз Ӏокхийтта валац. Я шу дашта сай, ког би, я Ӏооттабе цӀош. Цу дӀатӀа долаш хьаву, иштта ухтар, оаш да хьоша. Ког ӀотӀаозадоагӀаш оагӀора, о ког ӀотӀахош. Я шу Ӏовижар. Я ахийта шаьш чу, Ӏокхийтта, кхы ахийта шаьш чу. Хьаваьха, хьаяхьа цӀа. Аз вот иштта. Кхийтта иштта дерригаш. Хьайола, хьайола, машина хьайола. Правой стороной, левой стороной хьайола шоана. Вот, дехьа хьайола. Массане вий, ца ховр вий хьатӀавена. А цӀавист да шоана. Дехьа бар тасач. Ош, хӀаьта хьатӀу. Шун ца ховр, Микига дӀахатта, Микис хьа да шоана. Шоайла да хьажа, нийса хьае. Да, ког дӀатосс. О, иштта. Хьажал. Хьажал. Из кулг дола оагӀув йий, корта бола оагӀув йий, шоай кулгий корта. Цу оагӀора ба шоана ког. Укхаза ваьллаш кхета, укхаза тасаргбац шоана дӀачу. Кхетий шо? Хьажал. ОагӀора латт дийша, бӀарга дийша, масала, хьажал. ОагӀора корта, оагӀора дийша, букъ оагӀора дийша. ХьатӀаоза везаш, хьажал. Шаг назад и хьатӀабелхо, всё. Укхаза ваьллаш дехьа оагӀора йий, ког дӀатоссаргбац шоана. Иштта латталаш кхетий. Иштта саго витаргьяц, иштта саго витаргьяц шоана. Иштта йий шоана, иштта оагӀора, кхетий шо? Иштта йий шоана лаьцар. Ког би, иштта оагӀора хулий. ТӀаккха еза оагӀора. Корта би, оагӀора би, значит, ког оагӀора хила безаш ба. Кхетарий шо? Лаьш да шо, иштта нийса саго латтаргдац шо. Иштта тохкаш хул, борцовская стойка иштта йий. Лаьш да шо, примерно. ХьатӀаоза везаш, всё. Кулг оаш лакхе латтачарна, кулг оаш укх метта Ӏохайций? Укх метта Ӏохайций хьайоаларгьяц шоана. Цу хьахьа ваьнна даха вагӀа гур кхетий. Е кулг аз, примерно, лаьца дий, кулг чӀоагӀа хьалаьца деций кулг? Хьажал. Кулг чӀоагӀа хьалаьца, хьалаьца деций, примерно, дац хьадоаккха дика кулг. Вот, всё, хьа, всё. Попытка вторая. Хьадоаккхал кулг. ЧӀоагӀа хьалаьца деций, чӀоагӀа хьалаьца деций, кулг хьадоаккхал. О, хьадоаккхал цӀа, хьа. Царна иштта хьатӀадоагӀа, всё, укхаза. ДӀатосса ког. Ког хьайоалаш иштта. Кулг ди укхаза ӀотӀаозадоагӀаш. Кхетарий шо? Давайте, хӀанз, каждый человек по пять раз. Правую сторону, левую сторону. Правую сторону, левую сторону. Хани чу йий, по пять раз хьае аз стоп алац. Ца кхетар вий хьатӀавена хьал. 80, 70 бер да тха, юртара бер да дукха дараш. КӀира кхо-цхьа хул тха тренировка, с 6 до 8. Тренировкаш лаьца хӀанз хул ма хулий тайп-тайпара бераш, цхьабараш боккха бараш ба, хьабараш оаз дукха дӀа мел хьажа зӀамагӀа бараш ба. Ба, со дукха яц. Болх бе царех лаьца дувц вайга. Со сай болх бе дукха яц оаз болх бе аьнна. Вешта Белхарой ИбрахӀим, Харсий Микаил ва, са бераш да оаз доккха дараш. Цхьана да тхоаш болх беш. Соревнованешка дӀа а баха, Котман цӀабехкай бераш ши кӀаьнк. Вот соревнованеш лаьца дувц вайга, мала яраш дагайоагӀий хьона нагахьа санна, дагайоагӀий? Вай республикан турнир яр из, Коригал ва Микаил яхаш. Местой кӀаьнк ваха Котман бехкаб шакъи. ХӀанз царца болх бе а беш, дукха ха еце а болх бу, хьайна бӀаргагу ма хулий хьона, цхьацца хӀама тоъаш хул, цхьацца хӀама кхоачам боацаш хул. Цунах лаьца болх мишта дӀахьу Ӏа, воспитательный момент чухь важно ма йий цу гӀулакха, мишта бу дӀабодаш болх хьа алса? Да, зӀамагӀа хӀанз бераш кхоъ ва тхоаш тренер, тхо ма аллара, цкъа тренер ва, хьожа-хьожаш, яйташ, ОФП яйташ, отработка яйташ, болх бу оаха царна. И яхар дара лаьца хоаттаргдар аз хьога, хӀанз вайнах бераш, там, бусалба бераш а да-кх вай. Воспитание яхаш хӀама зӀамига волча хана денз прививать е ма йой царна. Яхар дой хьа акхар, е цхьацца йолча хана цхьа дӀаала дезаш? Да, дӀаала дезаш момент нийсвенна, ну, цӀа дӀаяла кхоачам хул хӀанз. Да, бераш дика да вай, машаллахӀ. ХӀанз ког дашта зацепи. Кхы мишта йиш йолаш хой шоана? Нах, иштта нах та дайш товра. Нах та иштта хьа даган вал. Дага кот хьалоац, примерно, хьалоац. Кот хьалоац, да, таби? Или иштта лахч ху тавр. Кирги кот хьалоац. Аш тухлаш. Хьала. Кирги кот хьалоац бияш. Уда хьатӀа, уда кот, дастаса дахьийта шаьш, хьала. Кирги дахьийта шаьш, кирги дахьийта шаьш. Кот хьала бац, бис, шлах дегар. Кхеташ? На, вот. Примерно, просто да, дахча латти. Уда шун гайва, шун гайва. Иштта тохшцин. Кхетарий шо? Аш нийса Аллахь саг вайта гача адес кӀезига хьажу. Борцовская стойка аут. Укхаза дац цу юхе гаьна латташ вайта гача, юхе латташ деза ма хул, юхе латташ деза. Корта хьалаца беза, кулг хьалаца деза хетта. Укхаза да ату везар. Аш тӀа корта хьалаца айваш. Ай, корта дийга яц, аш хьалаца чӀенги, шайга ца хатта ва шайга. Ва аш просто хьалаца аш тӀа корта хьалаца, хьалаца корта хьалаца. Оаш кулг хьалаца чӀоагӀа хьалаца. Оаш метте гаш, цун дӀа долх шо. Цу боккхаш ба ког бий, цун тӀехьа долх шо, ког хьалаца бий оаш. Оаха, цун дӀа долх шо, ха. Уза да хитна, веш, тохлаш. Даш долх шо уза. Кхетарий шо? Кулг хьалаца, кулг дий, иштта латта деза чу, иштта яхаш. Хьалаца вия деск, хьалаца, аш ту уза, аш ту, уза, аш ту. Цу хьалаца, хет, аш ту ха. Вот, чу хет. Сразу вия хьал веш ча. Кулг чу под. Кулг сразу вия. О, веста, весташ. Хой, хой, цу, ну, так, как, а вот, вот, фу, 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 да, хой. Хьалаца, хьалаца, вот, ся уза. Всё, Мика, пошёл. Кхетарий шо? Давайте, я здесь варю. ХӀанз последний вай цига микрорайоне хиннав са последний соревнованеш. Цига чу первый ваьлар со. Йиъ схватка яьккхар. Цу схваткашах лаьца кӀезига доаржадаь дувца вайга из, мишта хилар хьа уж схваткаш, хьанца хилар уж дагадоагӀа мишта хургдий хьона, мишта дӀаяхар хьа уж хьадувца вайга из хьайна дагадоагӀа нагахь. ХӀанз первый раз 57 килограмм Ӏочуваьнна цига лата-лата, дукха новкъа соперникаш бар са, а финале кхаьчар сайца уже, хьалха финале кхаьчар, иштта кӀаьнк кхаьчар финале. Первый моттиг яьккха хиларах фу тӀадац хьона аьнна хоаттаргдац аз хьога, синах хьайга хаьттача дукха болх бе беза Ӏа, физика болх бе беза Ӏа, е техника болх бе беза Ӏа, фу оал хьога тренера вообще? Я техника доработать е йиш я дика, но физик нормальный, да. И Ӏайха заниматься ду фу ха я, укх зале ух фу ха я, мишта кхаьчав хьо вообще борьбе, цунах лаьца дувца вайга. Со борьба ух уже ялхлагӀа шу да, папас хьачунаш со волс, аз дӀакхувл со яхаш, тӀаккха цхьан дийнахьа укхаза хьавоагӀаш, тӀаккха иштта дӀаухаш, дӀагаьна ваьлар со. Хьай укхаза дӀайохача тренировках новкъостий яха дукха хӀанз кегий нах новкъостий ма хургбий хьа укх зале, цунах лаьца кӀезига, шоай барт болаш болх бой оаш, цунах лаьца дувца вайга. Да, барт болаш ба уж мел бола кегий нах, шоайла хьежаш, шоайла тӀаотташ, любой метте дӀаухача дакъа болаш кегий нах ба. Хьал соревнованеш дӀаухача дукха нах болаш сона, цига чу любой нах бол. Цу хьажкъонгал ког боацаш вац, уж дац хилаш. Дуккхаза дац вообще ког. О, леваш ховш, о, леваш ховш, деза ховш. Киг хьалаца йоаш, киг хьалаца йоаш. ПаьгӀа киг царна цун и моттиг хьалаца йоаш, тӀанкара моттиг цун хьалаца йоаш. И ког хьалтохаш, ши де укхаза хьадеш доаш хьаюш. Ког хьалаца бийцаш сразу Ӏо ца легаш. Цу ког хьалаца Ӏо ма легаш сразу. Киг хьалаца бий, и рехи ӀотӀаоттавеш киг. Е шо хьатӀавоагӀаш по-любому. ХьатӀавоагӀаш, е цу хана кхоссавеш. Ну, и. Хьалаца ког. Кхетарий шо? Первый ког хьабоаккх оаш. Бес да дохш хьабоаккх оаш, ког хьажий. Хьабоаккх тӀа цу кхош, тӀехьа валар, тӀехьа валар. Ког хьалаьций, хьажал. Ког хьалаьций, лаьций. Из хьайя хьажа Ӏо ма легаш шоай. Из хьайя хьажа хетий хасаба, е дӀа а хийца Ӏо легаш шо. ЧӀоагӀа хьатӀалатташ, хьавеча, хӀаьта чӀоагӀа хила еза, киг хьалаьца бий чӀоагӀа, цаӀ хьажал, киг дий чӀоагӀа хьатӀалатташ, цаӀ. Бе да, дагӀар чӀоагӀа. Е ви просто так, так, хьа ца валча, чӀоагӀа хьалаца езар. Кхетарий шо? Хьалаьций, лаьца дий шо, укхаза хьатос. ДӀахеца, дӀахеца шоаш чӀоагӀар. Дагар цӀа вижа валаций, хьалаца езар. Кхетарий шо? Давай, разберись по парам, хьай. Е хьатӀавоагӀача тас, во иштта. Ког дӀатас, ког дукха отт бицан. Юха цахцал. ДӀахьажа цу мишта дӀахьажа. Во иштта, ког дӀатас беза микоша. Ког дӀатӀаотта беза, хьа хьавахий, ког хьатас беза чӀоагӀа. ДӀа яхца хьай. Вот иштта. Аз ат яхий, ат лоаттаве веза из, дӀа ца хеташ сразу. Хьая хӀанз а. Цахцал. Кхетарий шо? Шо хӀама хой, со отработка ма йий оаш царна. Я, тренировка.